Lè jou Pannkot la rive, lè jou Pannkot la rive, se lè jou Pannkot la rive, se lè jou Pannkot la rive, se como el día Pentecostés, se como el día Pentecostés, se como el día Pentecostés, fuego sobre mí. Aleluya! Gloria a Jesus. Bo ta kere ku Dios por hasi awe nochi? Bo ta kere ku e por hasi awor aki? Amèn, amèn. E ta mesun Dios ayera, awe i pa semper. Gloria a Jesus. Alabansa al Señor. Nos a ora, nos a kanta. Awor aki nos ta bai risibí e plato spesial. Amèn. Ku ta e Palabra di Dios awe nochi. Huntu ku nos hermana Naomi Martina. Gloria na Dios. Como e dia Pentecostés, candela riba mi. Amén. Esey ta nos Gloria a Dios. Esey ta nos peticion awe meinta. Amén. Awe nochi meinta, ainda nos no ta den meinta. Nos ta den vigilia si. Y asina nos ta drenta meinta un chisi. Amén. Dios bendiciona rumannan. Laga nos bai mesora den e palabra awe nochi den bukinan di Isaías 40 y nos ta lesa verso 3 y 4. Amén. Laga nos bai hunto den e palabra. Kòrda duna referencia na e palabra awe nochi. Amén. Kada un ku por lanta, lanta para, asina duna referencia hunto. Y wak bo ruman den banda pa hunto nos drenta den e palabra. Isaías 40 verso 3 y verso 4. Amén. E palabra ta wòrdu lesá na nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Bos di un ku ta sklama, Prepará e kaminda pa Señor den desierto. Traha den desierto un kaminda lisu pa nos Dios. Laga tur vaye wòrdu elevá i tur seru i seritu wòrdu bahá. Hasi e kaminda malu bira sabana i e lugá yen di baranka bira un vaye hanchu. Laga nos gradisí Dios pa e palabra. Tata, nos ta yama bo danki, Dios mio. Danki pa e palabra, Dios mio. Bo palabra, Dios mio, ta bisa ku e palabra ta útil pa siñansa, Señor. Bo palabra ta útil pa reprendementu, pa korekshon, Señor. Tata, e ta, e ta útil pa eduká e pueblo di Dios den hustisia, Señor. Tata, bo palabra ta Dios. Bo palabra ta fortalesé nos. Bo palabra ta sana nos, Señor. Tata, bo palabra ta e lus i e lampi pa nos pia, Señor. Laga bo palabra sali, Señor. Hasi su obra awe nochi, Señor. Tata, manera bo palabra mes ta bisa, ku e no ta regresá bashí sin kumpli ku bo propósito, Señor. I awe nochi nos ta konfia ku bo palabra ta wòrdu prediká, Dios mio. Trata, trata ku kada un di nos su bida, Señor. Nos ta konfia riba bo, Señor, den nòmber di bo Yu Jesucristo. Amèn. Rumannan por sinta. Mi a titulá e mensahe di awenochi Victoria for di Desierto. Nos lo trata sigur tin diferente desierto i nos lo trata kiko kon pa identifiká kiko ta un desierto i sigur e funshon di desierto tin den ku por tin den bida di nos. E definishon di desierto den dikshonario ta un tereno òf un área seku, sin bida, speshalmente un kubrí ku santu òf pieda, ku ta wòrdu karakterisá un lugá desolá i inhabitá. E ta un lugá sin awa i òf ku tin hopi skarsedat na vegetashon, debí na eskases di awaseru i tambe un un variashon grandi i ekstremo den temperatura entre dia i anochi. Den desierto tin momentu den dia ta sumamente kalor i den anochi ta sumamente friu. I e ta e ta un lugá kaminda ku no tin hopi awaseru ta kai òf no tin awaseru ta kai, kemen no tin kasi vegetashon. I for di e deskripshon aki, lesando diferente parti di e palabra, mi a diskubrí tin tin sierto desierto tambe den bida di di nos, di e kreyentenan. Pero bo por definí esaki den dos tipo di desierto i awenochi nos lo trata kiko esaki por nifiká i pa nos kada un por identifiká si nos por ta pasando den e temporada di desierto aki i kon nos por sali viktorioso for di esaki. Pasobra tin diferente ehèmpel den Beibel di esnan ku a pasa den e temporada di desierto aki, pero nan a sali ku den viktoria. Tin algun kaso ku no, pero nos por para, nos ta i para ketu kiko a pone esnan ku a sali viktorioso a haña e viktoria aki. Mi a bisa ku tin diferente tipo di desierto den Beibel, ku nos kue e verso mes ku nos a lesa den Isaías. Nos por saka afó ku e desierto primeramente aki, e palabra ta bisa den den e den Isaías 43, Bos di un ku ta sklama, Prepará e kaminda pa Señor den desierto, traha den desierto un kaminda lizu pa nos Dios. Mi a komprondé akinan e desierto aki ta esun promé ku ta papia di un temporada di di un di di morto spiritual. Nos por kompar'é di esnan ku no tin Kristu ainda ku ta pèrdí i morto den nan piká. Nan no tin e bida, ke nan no tin awa ainda ku ta Kristu, nan no tin awa ku ta e Palabra, nan no tin awa bibu aki. I e Palabra ta yama ku nan mester wòrdu salbá. Nos por mira den, nos por kue Mateo 3, 1 ku 6, ku ta duna un definishon tiki mas nos por komprondé esaki mas mihó den Mateo 3, verso 1 ku 6, ku ta papia tambe di Juan Boutista ku ta sklama den desierto. Nos ta lesa e Palabra ta bisa, I den e dianan ei Juan Boutista a bin i e tabata prediká den desierto di Judea, bisando, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Pasobra esaki ta esun profeta ku Isaías a papia di dje, bisando, Un bos ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su beret hanan stret. Awor esun mesun, me, awor e mesun Juan aki tabata bistí ku un, nos ta keda te akinan. Akinan e ta papia, e ta bisa nan, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Den verso 6 e ta sigui bai mas, e ta bisa, I nan tabata wòrdu batisá dor di dje den riu Jordan, miéntras ku nan tabata konfesá nan pikánan. Ma ora ku el a mira hopi di e fariseonan i e saduseonan ta bin ta bin pa wòrdu batisá, el a bisa nan, Boso generashon di víbora, ta ken a atvertí boso pa hui for di e furia ku ta bin? P'esei, duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. Amèn. Esaki nos por mira ku sigur e ta yama na esnan ku ainda no a repentí. I ora nos repentí ta e proseso di salbashon kaminda nos ta konfesá nos pikánan, kaminda nos ta nos ta atmití di ta pekador. Esaki ta e promé stap na momento ku ainda nos no konosé Dios, ku realmente e Palabra ta yama nos, nos ta pekador, nos ta morto den nos piká. Esei ta e promé stap pa yega na bida. Na momento ku nos ta konfesá nos pikánan, kaminda ku nos ta risibí e salbashon di nos alma. E ta bisa ku e mes ta e Juan Boutista ta atvertí nan ku tin un konsekuensha na momentu ku nan no repentí. E ta bisa nan repentí i duna fruta di repentimentu. Me asina aki tambe ta duna e solushon pa sali for di e desierto aki, e desierto spiritual aki. Ke me ta duna nan e kaminda pa nan bai i repentí pa asina nan por risibí e salbashon di nan alma. Anto e solushon aki ta e salbashon. Mateo 3, nos a les'é kaba, 3 i 8 ta bisa ku e ora nan mester a habri nan kurason pa Kristu. E palabra ta bisa ku nan, e mes ta bisa ku prepará e kaminda di Señor, ke me habri bo bida pa Señor, habri bo kurason pa Kristu por bin biba den dje, i asina e desierto di bo bida por haña bida. Amen. Ora Kristu bini, kiko e ta hasi? E ta trese bida, e ta kambia, e ta transformá. Tur lokual ku bo por ta tin, ku bo por tabata atá, kualke adikshon ku bo por ta tin, Hesus ta transformá bo bida. Hesus ta duna bo bida spiritual. Esei ta e promé solushon pa e desierto spiritual aki. Esei nos, es nos ku a aseptá Kristu ya kaba a pasa den e fase ei, ya kaba nos a sali for di e desierto ei dor di a aseptá Kristu den nos kurason. Nos ta sigui pa e di dos ehèmpel di desierto, ku ta mas bien esnan kreyente ku ta pasa den diferente sirkunstansha ku tambe por ta parse mesun kos ku e temporada di desierto. I mi ta splika e temporada aki ta un temporada, momentunan den bida di un kreyente ku e no ta mira adelanto òf resultado òf tiki resultado den lokenan ku e ta hasi. E por ta un temporada ku bo ta eksperenshá soledat, ku den ku tin eskases den diferente área òf tur área di bo bida. I ta un temporada ku hopi instabilidat òf trabahoso, yen di prueba, sin ku bo ta mira unda bo ta bai òf e resultado di bo trabou òf di tur bo sakrifisionan. Nos ta haña esaki tambe ku un tiki mas den den Jeremias dos, seis. Nos por mira esaki. Laga nos bai den Jeremias kapítulo dos, verso seis. Aleluya, no laga nos stop di alabá Señor. Nos ta den un vigilia awe nochi, no pega soño. Señor ta kinanan. E palabra ta bisa, I nan no a puntra, Unda Señor ta, kende a saka nos for di e tera di Egipto, kende a guia nos dor di e desierto, dor di un tera desolá i yen di yen di buraku, dor di un tera seku i di e sombra di morto, dor di un tera kaminda ningun hende a yega di pasa, kaminda ningun hende a yega di biba. Ma hiba boso, ma, i mi a hiba boso na un tera, no, nos ta keda te akinan. Akinan nos e ta splika, manera mi a splika, ku ta un temporada ku hopi den desierto, un tera desolá, de soledat, yen di buraku, dus diferente prueba den bo bida, kaminda ku por ta bo ta sinti bo bo so. Pero nos ta, nos tin ehèmpelnan, nos tin pasa den un ehèmpel awor aki di un persona ku komo yu di Dios òf un hende ku a aseptá Kristu kompará ku nos, ku tòg teniendo Dios den su bida, tòg el a pasa den un temporada di desierto. Nos ta ku e ehèmpel di Juan Boutista, nos ta ku el den verso Lukas unu ochenta, ku ta splika korto Juan Boutista su ken e ta òf lokual ku e palabra ta bisa di dje. Lukas unu ochenta. Gloria a Dios. Henter e verso ta papia di dje, pero nos ta lesa ochenta, i e ta bisa, E yu a krese i a bira fuerte den spiritu, i e tabata biba den desiertonan te na e dia ku el a presentá públikamente na Israel. Esaki ta to trata di Juan Bautista. Nos sa ku el a fei den bariga di su mama, Señor a yam'é. Su mama tabata estéril, pero Dios a hasi obra den su bida ku tòg na grandi su mayornan por hañ'el i for di trempan henter e pueblo tabata den ekspektativa ken e ta bay bira. Anto e palabra akinan te e tata mes ta profetisá papia di su yu, kiko lo bira di su yu ku manera nos ta lesa a bira un hòmber fuerte den spiritu, pero e tabata el a el a wòrdu su henter su ministerio a kuminsá òf el a haña henter su preparashon den desierto. I manera nos a bisa desierto ta un lugá un lugá kaminda ta inhabitá, kaminda ta bo su so. Pero nos por mira ku el a bira un hòmber poderoso den Dios. I es e den den su formashon, pasobra manera mi a bisa kiko e desierto ta, ta un kaminda ku e tabata su so, e tabata biba un bida totalmente apartá pa Dios. Pero nos por mira ku den e situashon, e lugá ei, el a risibí su formashon, el a risibí su preparashon pa su ministerio. Amen. El a bira un hòmber di Dios ku tabata papia e palabra ku a prepará e pueblo di Dios pa pa e binida di Hesus. Pero e no a risibí e siñansa di e fariseonan. E no tabata ta seke e eskribanan, seke e fariseonan. El a risibí su formashon direktamente serka Dios. I i nos por, lokual ku bo ta tende di Juan Bautista ta ku ku e tabata un hòmber. Tabata bisti otro, e tabata bisti ku lana di kamel, esei e palabra ta bisa. E tabata kome dalakochi i miel, ke men no tabata un hòmber ku tin tatin posishon. Pero komo komo persona, e por ta mira bèk na tur e fariseonan a bisa, Bon, pero dikon ami ta diferente? Dikon ami no tin niun posishon? Pero el a haña e formashon ku Dios tabata ke pa e ta tin, ku no ta tin influensha di hende, ku ora e papia e no wòrdu, e no trese e tradishon di hende, pero lokual ku Dios realmente ta ke pa e papia. Pero ta importante pa e tabata konsiente kiko Dios su plan ta ta pa su bida i aseptá e plan ku Dios ta tin pa su bida, ku tabata den desierto wòrdu formá, wòrdu prepará den e kaminda ku Dios a skohe p'e, ku no tabata esun komun ni tabata esun ku mi ta kere mas dushi. Den desierto, manera mi a bisa ta un kaminda ku den den anochi ta friu, den a den den durante dia ta sumamente kalor, kaminda no tin awa. Ke men nos por komprendé ku su bida lo no tabata fásil, su preparashon tabata unu di prueba. Pero nos por mira ki palabra ta bisa ku el a bira un hòmber fuerte den spiritu. Amèn, ku tabata papia e palabra ku outoridat. Tabata papia e palabra ora ku niun otro no tabata hasiel. Pasobra el a prepará e kaminda pa Hesus, ku despues di hopi aña no tabata tin hende ku tabata papia e bèrdat. Pero Juan Boutista a habri e kaminda pa despues Hesus a sigui ku esaki. Nos ta bisa ku e tabata konsiente ku e mester a bira nada pa Hesus por a tuma su lugá. Pero dor di su preparashon kaminda el a risibí e por a el a risibí e preparashon i e direkshon di Dios. I nos por mira ku e e e preparashon, e viktoria ku e ta tin, ta pasobra Dios a siñ'é tambe dil ku e soledat aki. Anke tabata un hende diferente, tòg el a hasi e trabou di Dios. Nos por mira ku den den e palabra ta bisa ku hendenan tabata bini serka dje. Hendenan ta bin pa skucha e palabra ku e ta tin ku papia. Kema esei no a detené di hiba e palabra. Anke no ta tin manera dje, el a sigui hasi e palabra. Amen. E tabata sa ku Dios ta tin un plan ku su bida. Anke no por a mira otro hende manera e, e tabata sa ku Dios ta tin un yamada p'e, Dios ta tin un plan p'e. P'esei ta importante pa nos bai serka Dios na momento ku nos no ta mira salida, ku nos no ta komprondé por ta e plan ku Dios tin pa nos bida, ku nos no ta mira unda nos ta nos ta fit den asta den e kaminda di Dios. Ta importante pa nos bai serka Dios, puntra Dios, Kiko ta bo plan? Mi no por mira unda mi mester, unda mi ta pas, pero mi ta mi sa ku bo tin un bo tin un yamada, bo tin un plan ku mi bida. Ta importante pa nos hasi esaki. Nos por ku ehèmpel di e hòmber poderoso di Dios aki. Su bida tabata straño òf diferente for di tur esnan di e tempu ei, pero nos por mira kon Dios a us'é poderosamente. E tabata un hòmber yená ku e spiritu santu. Amèn. E tabata un hòmber ku Dios a usa poderosamente. Pero el a siña den e desierto ku e ta ta ei kon e ta yega na e viktoria. El a siña yega keda serka di Dios i p'esei nos por mira ku el a Dios a apart'é. Amèn. E periodo tabata un periodo di santifikashon, apartá for di influensha di Dios, influensha di mundu. Amèn. Esaki ta e sigur dos ehèmpel, pero tin diferente ehèmpel ku nos por saka di Juan Boutista su bida. Nos por mira e resultado di su ministerio den Lucas unu, promé ku nos kaba ku Juan Boutista, den Lucas unu, dieskuater ku diesshete, nos por lesa tokante di e impakto ku su bida tabata tin. E ta bisa, I lo bo tin goso i alegria, i hopi lo regosihá pa motibu di su nasementu. Esaki e Dios ta ta bisa su tata Zakarias di su yu Juan Boutista ku lo bini, ku lo e tin goso i alegria, i hopi lo regosihá pa motibu di su nasementu. Men for di su nasementu ya kaba Dios a kuminsá us'é i pa asina otronan por a regosihá. Pasobra e lo ta grandi den bista di Dios. Ke men por ta ta kiko ku nos por bisa ke ta ta, pero e tabata grandi den bista di Dios. Anto mi por imaginá ku pa otro hende si e tabata un hòmber, nan ta bisa, Den desierto, ta biba den desierto, mi ta kere su apariencia tabata uno cu lo tabata causa hopi hende cherche, pero toch Dios tabata us'é poderosamente y den Dios su bista e tabata grandi. E lo no bebe biña ni bibida sterki, e lo wordo yená cu Spiritu Santu for di barica di su mama. E lo haci hopi di e yunan di Israel borbe bolbe cerca nan Dios, y ta e ta y ta esun cu lo bay dilanti di dje, y e ta esun cu lo bay dilanti di dje den spiritu y poder di Elias pa restorá curason di e tatanan na e yunan y e desobedientenan na e actitud di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Amen. Dios, e plan di Dios su bida pa cu Juan Bautista tabata tremendo. Amen. Pa hiba nan na e curason, na e tata, na e curason di e tatanan na e yunan. Amen. Y pa asina e fo, e pueblo por wòrdu prepará pa Señor. Y nos por mira cu sigur el a logra di cumpli cu e plan cu Dios ta tin su bida, ke mel a haña victoria den e desierto di su bida. Nos ta cu e ehempel tambe di e pueblo di Israel cu a cana 40 aña largo den desierto, y nos por mira e pueblo di Israel cu no a siña di e proceso den desierto aki. Y nos por coge ehempel di dos persona cu tambe a cana e 40 añanan aki, pero sí a logra haña victoria, cu tabata Josué y Caleb. Y sigur e ehempel clave cu nos por mira esaki ta e ehempel di e spionnan cu ta tin cu a bay mesun caminda pa bay spiona e tera prometí, y nos por bay la nos les'é den Numbernan 13, caminda a manda spionnan pa bay controla e tera primintí y pa nan bin cu detayenan pa e pueblo, y nos por mira di tur cu a bay, dos di nan realmente a sa di confia Dios y a comprende kico tabata Dios su plan y e preparacion cu Dios tabata tin pa nan. Numbernan 13. Numbernan 13. Nos ta lesa verso 27 y 31, te cu 31. Y asina nan a conté y bisa, Nos a bai na e tera caminda bo a manda nos, y ciertamente e tin lechi y miel na abundancia, y esaki ta su fruta. Sin embargo, e pueblo cu ta biba den e tera ta fuerte, y e stadnan ta fortificá y masha grandi mes, y ademas nos a mira e descendientenan di Anak ayanan. Amalek ta biba na tera di Negev, y e heteonan, e jebuseonan, y e amoreonan ta biba den e serunan, y e cananeonan ta biba cantu di laman y na oriya di Jordan. E ora ei Caleb a calma e pueblo dilanti di Moises i a bisa, Laga nos bai mesora i tuma poseshon di dje, pasobra seguramente nos lo vensé. Ma e hòmbernan ku a bai ku Caleb a bisa, Nos no por bai kontra e pueblo, pasobra nan ta muchu fuerte pa nos. Asina nan a duna e yunan di Israel un mal reportahe di e tera ku a spioná, bisando, E tera ku nos a pasa den pa spioná ta un tera ku ta devorá su habitantenan, i henter e pueblo ku nos a mira einan ta hòmbernan di gran estatura. Nos ta lesa 14. Nos. E ora ei henter e kongregashon a halsa bos i a grita, E pueblo a yora e anochi ei. Tur e yunan di Israel tabata murmurá kontra Moises i Aron. I henter e kongregashon a bisa nan, Mihó nos a muri na tera di Egipto, òf mihó nos a muri den desierto aki. I pakiko señor a trese nos n'e tera akí pa nos muri pa medio di spada? Nos ta salta, nos ta lesa 6, I Josué yu di nòmber di Nun, i Caleb yu hòmber di Jefone, di esnan ku a spioná e tera, a sker nan pañanan, i nan a papia ku henter e kongregashon di e yunan di Israel, bisando, E tera ku nos a pasa den pa spioná ta un tera sumamente bon. Si Señor ta kontentu ku nos, e ora ei lo hiba nos na e tera akí i duna nos e, un tera ku tin lechi i miel na abundansia. Solamente no rebeldiá kontra Señor i no tene miedu di e pueblo di e tera, pasobra nan ta nos pan. Nan protekshon a wòrdu kitá for di nan, i Señor ta ku nos. No tene miedu di nan. Kon por ta ku e pueblo di Israel, òf e plan nos kue e ehèmpel di e spionnan, nan a bai mesun kaminda? Pero tòg ta tin dos ku ta tin otro reportahe di mes lugá. Pa mi e konklushon ta kla ku e esnan ku a bin ke mal raportahe no a siña konfia den Dios. Nos por mira kiko tur es Dios a hasi henter for promé ku el a saka nan for di Egipto i durante tur e periodo den desierto kuantu kos Señor a hasi pa nan. Pero Josué i Caleb a siña konfia nan Dios. Nan a siña konosé e Dios ku nan ta sirbi. Nos por mira ku durante henter e e periodo den desierto Señor a mustra nan ku e ta protehá nan. Nos sa ku den dia tabata un nubia pa nan i den anochi tabata kandela, tresiendo e protekshon i e kayente ku nan ta tin mester di anochi i den dia e e e e e tapa nan pa e solo tan fuerte. Nos sa ku durante e periodo aki Dios a proveé pa nan mana di shelu. No ta kos ku tabata promé ántes, tabata algu ku Dios a bin kuné pa su yunan, e maná. El a trese para tambe ku tabata karni na momentu ku nan bi nan tabata deseá karni, el a trese esei tambe pa nan. Nos sa ku el a trese awa den desierto, kaminda ku no sa tin awa, pero Dios a proveé pa nan. Pero durante e kuarenta, 40 aña largu, e pueblo di Israel no a siña konosé nan Dios. Nos por mira ku nan mesora a tende reportahe, nan haña miedu, nan ker a rebeldiá, nan a pidi un un rei. Ke men nan nan no a komprondé pakiko Dios a pasa nan den e periodo ei. Nan a siña nada den e 40 aña ei. Pero Caleb i Josué tabata e esepshon ku a para ketu ta dikon e tempu, dikon e periodo aki ta durando asina tantu? Kiko Dios ke siña mi dor di dje ku nan no a pasa den e desierto por nada? Pasobra nos por mira ku Dios ta ta un proseso ku Dios ta kier a pasa ku e pueblo aki, pero nan no a siña nan lès. Te ku nan mester a muri den desierto pasobra Dios no a permití nan drenta den e e e tera primintí. Anto esaki nos no ke pa nos bida. Dios ta tin un plan ku nan, pero dor ku nan no a siña, nan a keda den e situashon aki te nan muri den e situashon aki. Ke mester ta tin un promesa grandi pa nan, pero dor ku nan no a siña i no a pasa over i ta tin viktoria den desierto aki, nan mester a muri den e den e situashon ei. Nan no a mira e tera primintí. Pero tabata tin otro ku sí a siña nan lès, ku sí por a pasa over i haña viktoria, ku sí por a drenta den e den e tera primintí. Ke men pa mi ta un lès ku kada desierto, kada prueba ku nos tin, nos tin ku puntra Dios, Kiko ta bo lès? Kiko ta e lès? Kiko bo ke mi siña for di dje? Nos mester kansa di ta den e situashon ei i ke mira e viktoria, mesun kos ku Kalèb, mesun kos ku Josué. Na final nos por mira Josué a wòrdu skohé pa komo e susesor di Moises. Amen. El a demostrá ku sí, Señor, mi a pasa dor e proseso, mi a siña konfia bo, mi a siña konosé bo, mi a siña konosé bo komo mi protekshon. Pasobra den den e nan reportahe nan nan a papia esei, ku e pueblo ta nos pan. Ke mel e nos e lokual ku bo san ta mira komo enemigu, Dios ta us'é pa bendishoná nos. Pero tabata un momento ku el a para ketu i komprondé kiko Dios, ken, ken, kon grandi su Dios ta. Ku Dios ta e Dios ku ta proveé, e Dios grandi. Ta p'esei e por a pasa. Anto ta p'esei den nos bida nos mester para ketu, nos mester reflekshoná, nos mester bisa Dios, m'a kansa di ta den e situashon aki, kiko bo ke mi siña? Laga mi konosé bo, laga mi mira kla, revelá mi ken bo ta, kiko ta lokual ku bo ke pa mi bida. Pasobra mi ke kambia, mi ke risibí lokual ku bo tin pa mi. Anto esei ta p'esei Josué por a wòrdu skohé despues komo e susesor di Moisés. P'esei nos ta nos ta kanta di Kalèb ku di bèrdat grandi ke ta ta, 80 aña òf ta mas, segun mi ta 80 aña, tòg e tabata kla, e tabatin vigor pa a bai i tuma poseshon di e tera ku Dios a primintié. Ke men el a siña, e ta sa ku Dios ta Dios Todopoderoso. Ku no ta su físika, pero si Dios a primintí mi, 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 mi ta bai. Pasobra e ta ku mi. Ke men nan a siña i haña viktoria den e desierto ku nan tabata ta. Pero nos no mira e otro banda, e pueblo di Israel no a siña nada. I p'esei nan no a risibí nada tampoko. I no laga pa esaki ta nos situashon, ku nos no risibí lokual Dios a primintí nos. Nos tin ku bai, nos tambe tin un parti ku nos tin ku hasi i kere Dios, kere den Dios su promesa. Pasobra nos por mira esei, esei ta Caleb, el a kere den Dios su promesa, ku su edat lo no stòp'e di risibí e posishon ku Dios a primintié. Josué mesun kos, i Dios a dun'é den Josué unu e bunita palabra ku kere den mi, keda meditá den mi palabra, si bo tene na mi palabra lo bo risibí lokual mi a primintí bo. Meditá den e palabra di dia i di anochi, no laga mi palabra kita for di bo boka. Dios a dun'é su palabra pa bo sigui, pero esaki tambe ta konta pa nos. Nos tin ku keda tene na e promesa di Dios. Nos tin un lastu ehèmpel mas, anto ta di nos Señor Hesus tambe ku a pasa den e proseso di prueba aki, den Lukas kuater. Ta bisa ku Hesus a wòrdu hibá den desierto pa e Spiritu Santu. Den Lukas unu, e ta bisa, den Lukas kuater, versíkulo unu, I Hesus, yen di Spiritu Santu, a bolbe for di Jordan i a wòrdu hibá dor di e Spiritu den desierto. Pa kuarenta dia el a wòrdu tentá dor di diabel. I e no a kome nada durante e dianan ei, i ora ku e dianan pasa, el a haña hamber. Nos a mira ku Hesus a wòrdu tentá dor di diabel, i kiko ta e arma ku e ta tin? Den desierto e bai ku nada, e ta tin hamber, e bai ku awa, e bai ku kuminda. Pero durante e proseso, durante e temporada di desierto aki, el a sa di hasi lo importante, el a sa di buska Dios, el a ora, el a El a buska di yena su mes ku Dios. Kemente importante pa den e tempu ku bo ta den den e sirkunstansha ku bo ta, bo sa di buska Dios. Bo sa di hasi uso di e temporada, si ta temporada di soledat, buska Dios pa sa ta dikon. Ta momento ku Dios ke pa e ora bo buska mas di dje, pa bo yena mes yena bo mes kuné. Yena bo mes ku e presensia di Dios i e fortalesa ku lo bo risibí den Dios. Pasobra na final Hesus a sali viktorioso. El a sa di usa e fortalesanan, e armanan espiritual. El a usa e Palabra di Dios. Ke men kualke sirkunstansha ku bo tin, ku por ta bo ta sinti bashí, por ta ku bo ta sinti ku bo no tin e forsa, sa di usa e tempu ei pa buska Dios. Sa di buska Dios su Palabra, pa bo tambe por sali den viktoria den e desierto ku bo por ta biba den dje. Nos por mira ku Hesus a haña un enkuentro ku Dios den e temporada aki. Pero nos por mira e parti importante ku mi ta kere a bisa ta ku el a wòrdu hibá dor e Spiritu den desierto. Si nos kohe ehèmpel di Elias, ta tin un momento ku el a tende ku e reina e reina tabata busk'é pa mata den un di reinan diesnuebe. E a haña miedu i el a ba e a bai den desierto. Amen. Tabata di un un di desesperashon, di miedu, e mes a skohe di hiba su mes den desierto di soledat. En ke el a apartá su mes. Pero no ta ta e boluntat di Dios pa el a bai den desierto na e momentu ei. Por tabata un depreshon, un un miedu a drent'é ku el a bai skonde. Nan nos lesa esei pasobra tin un tin un gran Diferensha ku Hesus ku a wòrdu hibá den desierto i Elias ku a drenta su mes a skohe pa bai den e desierto aki. E resultado tambe tabata diferente, pasobra e ku miedu el a drenta i nos a mira na final tabata tambe final di su ministerio. E mes a give up eigenlijk. Mi no ta kere tabata e boluntat di Dios. Un di Reinan. Un di Reinan diesnuebe. Tres kuater. Sorry. Un di Reinan diesnuebe. Sí, mi tene aki nan. I Elias a haña miedu i a lanta hui bai pa skapa su bida, e a yega Berseba, ku ta pertenesé na Huda, i a laga su sirbidó ayanan. Ma e mes a hasi un biahe di un dia den desierto i a bai sinta bou di un mata di enebro. I el a pidi pa e muri i a bisa, Ta basta awor, Señor, tuma mi bida. Ta basta awor, Señor, tuma mi bida, pasobra mi no ta mihó ku mi tatanan. I el a kai drumi bou di un mata di enebro i a pega soño. I mira, tabatin un angel a mishi kuné i el a bis'é, Lanta i kome. Ta un ta un diferensha entre Elias ku a bai, e mes a hui bai den desierto, i Hesus ku a bai guiá pa e Spiritu Santu den mesun desierto aki. Nos a mira ku Elias tabatin miedu i eigenlijk na final di e desierto Dios a fortalesé sigur durante e proseso aki. Nos a mira vários kaminda ku e angel di Dios a lant'é, dun'é di kome, dun'é di bebe i el a risibí forsa ku e por a bai den desierto kuarenta dia largu. I na momento ku el Señor a presentá na dje tambe, meskos ku na final e Señor a presentá na Hesus tambe, i Señor a skucha su petishon, ku el a bisa ku e no ke sigui mas. Pero mi no ta kere tabata Dios su boluntat pa pa esei tampoko. Nos a mira ku Hesus a wòrdu fortalesé i yená ku e Spiritu Santu i el a sigui ku su ministerio. Amèn. El a sigui hasi algu presioso. I na final e por a logra kumpli ku lokual ku Dios a mand'é pa el a hasi. Es ta importante pa den e tempu ku nos ta den, si nos ta den e tempu di di desierto, di soledat, di nesesidat, nos sa di buska Dios su presensia, nos sa di buska e boluntat di Dios den e situashon aki, pa di bèrdat nos por sali ku e viktoria, pa si di bèrdat nos por ta den e boluntat perfekto di Dios. I mi ta sera ku e pasashi den Isaías 43, kaminda ta bisa ku Dios lo habri kaminda den desierto pa nos. Amèn. Isaías 43, 18 te ku 20. E palabra ta bisa pa no kòrda e kosnan di ántes, ni keda pensa riba e kosnan ku a pasa kaba. Mira, mi ta bai hasi algu nobo, awor, esaki ta bai sali na kla. Boso no ta ripará esei? Lo mi traha un karetera den tera seku i riunan den desierto. Amèn. E bestianan di mondi lo glorifiká mi, i e chakalnan di abestrusnan, pasobra mi a duna awa den e tera seku i riunan den desierto, pa duna di bebe pa mi pueblo skohí. Amèn. Kualke situashon ku bo por ta, sa ku Dios ta proveé salida ku bo tin mester. Dios lo proveé e e e lokual ku bo tin mester pa bo sali viktorioso. Hasi uso di e tempu aki pa risibí e guia di Dios, e formashon di Dios den bo bida, pa bo tambe, mesun kos ku Juan a sali viktorioso, meskos ku Hesus a sali viktorioso, mesun kos ku tur ehèmpelnan di ku a bai dilanti di nos a sali viktorioso, pa nos tambe por risibí e guia, e formashon, e preparashon ku Dios tin pa nos, pa nos por kumpli ku e plan ku Dios tin pa nos bida, pa nos por ta e Josuénan, e Calebnan, ku maske e situashon ku nan a pasa, nan a sa di mantené nan fe òf sa di krese den fe i realmente ta viktorioso. Sa ku Dios, kualke situashon, Dios mes ta bisa ku e ta habri kaminda den tera seku. Ke men loke sea bo ta sinta ku bo no ta mira salida, sa ku tin un viktoria den Kristu Hesus. Amen. Si bo no konosé Kristu, ku bo ta den e desierto di bo bida, ku ainda bo no tin e Dios di bida aki, ainda bo no a risibí Hesus den bo kurason, ta e momentu aki pa bo pidi Dios bin biba den bo kurason i pa di bèrdat pa bo por haña e bida aki ku nos ta papia di dje. Pasobra esei ta sta promé, e salbashon di bo alma. Anto sigur Dios ta sigui forma bo, pero un momentu bo mester a aseptá Kristu den bo kurason. I esaki ta e momentu ku si ainda bo no a tuma e stap aki, ta e momentu pa pidi Kristu bin biba den bo kurason. Si bo sa ku bo ta den situashon di sekura, kaminda bo no tin e kontakto, e relashon manera mester ta ku Kristu Hesus, Tuma e momento aki pa bo bin pidi Dios bin restorá bo bida, pa e bin yena bo kurason, pa di bèrdat bo por tin viktoria den bo bida, pa si bèrdat bo por yena ku e Spiritu Santu ku ta kla pa yena bo. Amèn. Dios bendishoná mi rumannan. Nos ta sigui ku nos ruman Adnor Axi. Gloria na Dios. Alabanza al Señor. Laga nos lanta para mi rumannan pa nos hasi oracion. Yama Dios danki pa su palabra. Amen. Gloria a Jesus. Tata Santo, bo ta grandi y maraviyoso, Padre Celestial. Bo ta real, bo ta digno, Padre Santo. Tata, nos ta gradici bo cu bo palabra, Dios Todopoderoso. Señor, danki un biaha mas, Padre Santo, mi Rey, p'e anochi aki, Dios mio. Tata, n'e momento aki, Padre Santo, t'e prome mensahe, prome palabra, Padre Celestial, Bo a manda pa nos, mi Rey, Dios mio. Tata, prospera bo palabra riba den cada corazon, Padre Santo. Tata, mira e sobra sirbishi cu a resta, Dios mio, den bo presencia, Padre. Señor, abo a sabi di guia nos, Padre de la Gloria. Espiritu Santo, tuma control, tuma over, Padre amado. Toca cada corazon, Padre Celestial. Señor, yena awe nochi, Padre amado, Dios mio. Den nomber di Jesus mi ta gradici bo, Jehová. Amen y amen. Precioso mensahe, amen. Gloria a Jesus. Cuanto a ricibi n'e cuminsamiento aki? Gloria na Dios, aleluya. Dios.